Saya Gisel Tangkere. Saat ini kita mau biking vlog bajalang-bajalang nda jelas. Kalo suka tau torang pe perjalanan kali ini mo ka mana atau biking apa, jangan di-skip, stay tune ya guys. Deng jangan lupa like, comment, dan subscribe. And I don't care how high you are. 2 hours later. I'm gripping Sampai di onto Suzhou. Where I think I should arrive. We lie so vacant in the dark. 12 o'clock midnight. Berhubung torang dari tadi cuma ja makang-makang biasa, sekarang torang mo cari makan berat. Karena so lapar, torang mo cari makang. Ya biasa, orang Indonesia tetap mo cari nasi. Day 2. Day 2 in Suzhou. Jadi torang baru sampe di Suzhou tadi malam. Kong sekarang pagi ini torang mo meninggalkan Suzhou. Dan besok torang mo bale ulang Suzhou. Sekarang torang ada mo pigi di kota selanjutnya. Di mana ya? Di mana ya? Yang penasaran itu keep watching. Serah. Serah. 2000 years later. Halo guys, sekarang torang sampe di Shanghai. Torang so di depe tampa, The Bund, The Bund atau The Bund sih? Banyak sekali orang guys di sini. Oh, banyak sekali manusia, lautan manusia ini kalau libur-libur begini. Sometimes they take me by surprise. Ini suasana kalau malam di Shanghai. Gripping onto where I think I should arrive. Cantik sekali. Take me now so I can wake up and drift away. I don't care how high you are. Wanna be your mind in the dark. I don't care how high you are. Day 3. Hai guys. Setelah satu hari satu malam torang beristirahat, sekarang waktunya torang mo berjalan ulang. Yeay. Mau ke mana, guys? Ke Suzhou Zhongxin. Yeay. Jadi keep watching. Bye. Ah, yeay, torang so sampe di Suzhou Zhongxin. Ah, begini guys, depe di dalam. Ini baru depe di muka. Masih depe muka, iyo, masih belum masuk pa depe dalam skali. Keren. Ini depe di belakang. Ini yang depe tengah. Itu depe belakang sana. Wah, keren. Sementara, Beb. Guys, yang tadi torang da tunggu-tunggu cuma depe ini. Ah, depe menara ini pe lampu-lampion. Duh, panas. Ini depe suasana malam, guys. Kamu berbohong, aku pun percaya. Kamu lukai, aku tak peduli. Coba kau pikir, di mana ada cinta seperti ini? Kau dengan yang lain, tarus su deng peda. Kau dengan yang Day 4. Dorang pe gereja ini dang. Jadi, kalau dorang pe gereja kotoran, Hai guys, day 4. Sekarang torang mo pigi di salah satu gereja yang ada di Suzhou. Suzhou. Kita yang halo. No, kira le kong bafoto, bavideo katu. Bavideo ini katu, eh. Itu patung Tuhan Yesus. Ini tuh gereja yang ada di Suzhou. Sebelum torang mo pulang ka Taichung, torang datang di sini. Buka jo la tu jaket. Hai. Yeay. Sekarang ada di bawah, di gereja pe di bawah. Itu depe gereja pe menara. Banyak sekali orang di sini, guys. Sekarang mo naik ulang ke atas. Harus mo siap-siap mo pulang.